The bell ringing. The President State Independent Constitution. Hello. Ithe Chief Guest Shri Pkhai Asimi ighi ani. Shri Pkhai Asimi Chief Guest sasünge ghenguno, kükami kivimi sakphemi eno azanoqo kümtsü no alala pakhe ani. New Chief Guest Shri Pkhai Asimi ighilva. Ighono ahu kilishi alokepushi new chief guest alono office bearers, GBs, public leaders, kümtsü no alalo no alokepushi salono ithei restroom lo cheni. Kushokumo shighi ithe ninguno opening ceremony huthuvekepushi nani. Team qo kümtsü alokepushi line up shipesü ngoluva. Hiye Aghunato Town. 2021 CIM Gold Cup sasani. Program kushokumo lo hutneshiva. Program will start within a while. Please stay tuned. This is Aghunato hosting the 13th Sümi Hoho Trophy, Sümi Games and Sports Association 2021. All the teams are here in the lineup. Within a short while, the program will start, the opening ceremony of the 13th Sümi Sports Association. Chief guest for the 13th Sümi Sports Association, hosting the flag, Shri Pkhai Asimi. Ithe nongu ithulu ani Shri Pkhai Asimi no Sümi Games and Sports Association huktu flag sine khine shani. As you are seeing in the video, Shri Pkhai Asimi hosting the flag for the 13th Sümi Sports Association. These are the teams beautifully lined up for the match. This is the 13th Sümi Sports Games and Association hosting at Aghunato. We have just seen the chief guest hosted the flag. Within a short while, we're going to start a program. Stay tuned for the latest update. These are the office bearers taking a photograph. These are the GBs of our tribe standing and waiting for a program. New Sümi kükami eno Sümi totimi hoqo ithulu ani nongu no alokepushi aküpüghü huktu shiluva eno itaghi ningu ye azü küpüghü khekuto juani. Ighono ahukulu alokepushi ghi 13 Sümi Games and Sports Association Sümi Hoho Trophy huktu shiluvani. Ithei ninguno ithulu aghi ye opening ceremony shiani. Kushokumo lo aküpüghü jeli pekmepe ithai no hutsüsü wo kepushi nani. Aküthu Sümi Hoho ikilu eno nongu sapulani. Sümi mishishi, Sümi pagna, kihu masa keu, ikilu masa keu, sümsa masa keu, nikjo Shri Pkhai Sümi, eno youth kijo Sümi papu ino thekshe shikhu, okogolo ashekhemi kije ighi ani kena, ighi akemi kümtsü, Sümi mishina alokivi shighi, akikihu, oko züghi, oko ikilughi, oko safulani. Akübüghü kikithile iloveni, kha kikhi kighini, ino Atoli Chokri, Pastor. Ablo lakhi shini. Ayakha pulosüktsü, ni khümpeu, ni pukumgha lakau, oche ya kimtheke, nina kimthe chekipi pükümtsü pesü, onekthela khetsani. Akikihughi ou, akishighi ou. Sümi ghenguno akha jitichekemi, aje ku khamla hili kümza pighani. Nongu kuku keni vecheono aghi hipau to kushele, itaghi alaushi, ni amlom to kushela. Nisa kemi, kemtsini yatamghi hili hili gha kimi, juthulo no ni mulo, mulo kishela. Itaghi tupukhini lo, Sümi area unit, kije hina, ighi pu kulo ji langena, ita hina alaushi, sa phe tsinge, uno kapta nge, tipo ke khilani. Ambe bothulo SGSF ino Akihito Jimo President Paulo James asi ghipu ningu aküpütsa shipu akighini dolono aküpüghü hipau ye Alhou shou kukhono ala. President, ino khawashe, former Sümi Hoho Vice President and ite NDPP Zunheboto District President shiakeu. Tingalo, kami, kimi, ijangila kemtsu Sümi Hoho na keu tsani. Ako isin kete ako kita lamo. Agigihu pesü kümtsü hakulu nimbeu Jisü Khrista kizülo pa khetsani. Isna Sümi kipe lau kulo lau kümtsü ighi püzüna Sümi ghili sports lo ishina khe shipu huthune shiakeu lo, alakha mbeu shiakeu, ina Kahuto Yeptho, Advisor, Sümi Games and Sports Association, ninga Newtoli Yeptho, Associate Professor Kumashi Kimthi, ado ithukulo yongno, ado kusho kwaya, ikemu, ishi ye Sümi tsala ke, ishi pini püzüna, Sümi kiupu, Sümi nanu, Sümi kikheli kiupu khalu ke alo ke, kutu khalo. Sümi Sports Association la alakha mbeu shiakeu ino pi Akihito Jimomi pagholo mlakha kemi Sümi kükami Hoho lo ampemi Sümi totimi Hoho lo ampemi government officials, Sümi asachumi sakhi pheni, alaghi khijeni na saphe akhani pu, Sümi gholo alo kümsü shi ighi lo ani keno, ishi pikichelo, Sümi pelo, Alhou zülo, eno timi zülo, alo kithe, mgha kithe, chepeni ke ishi, kutuko khalo pilo ani. Atolo ka phughiye küsüve mlai. Nagami yeghi no ashaye chighi pumtsügho ani. Ikemu akuchopu pishipo Sümi juachi keno. Ashilaghi, aghungloghi. Ike, atolo ka phughiye, akhana pishipo juacheni, akhana ithulu acheni, ike, ni koghe kivi, ni ghutha kivi, ni tsa kivi, ni le kivi. Timi pelo pishipo Sümi tupu, alo tikhi ipelo. Inthono aphu khapesü, alo mogeu phukene, alo mogeu ghunakene pi, Sümi chepekelo Sümi qo. Itsa tuki, nongu le peni. Nia loto molo kha. Kiphirla she tsünga Sümi akeqo, aghuna to tsüzümo kithakuma dolo akeqo. Kümtsü zükhushi, iline akeqo, kivene akeqo, Sümi sakphemi khije ghaingela. Kümtsü lau, alo kivi shinong sasa angeni. Ave sa shaghemu, Sümi kümsülpu kutughi tishi aghili ashekhasülo. Aghili hipau ye, ishina kekumo. Ashokhe kütsüdo pe ithani oath taking ceremony. Alokivi shi aghi gholo itaghi alokivi sü khami pesü ishi vekpha tsü shiani. Sheli apilo vetskemi, imno pi süjo süjo shivetskemi, Sümi leku ishi ningu akjeu no 2050 pesü panongu lau tsüpu ani. Hoho Trophy Torch. Kükrekeu do peithalvini ino Kikhevi Kati. Shikimthi ko pesü alo tsani. Akütsüm lakhi na dono. Tim lakhi agho na kirin shikim kena ke. Paya khaju ya kin kute shikela mtha püzü. Ke akini lo thoju züngkele ye, akirin shan shimo ke ti, iji the shi pe zuve kani. Ike address azu mina shikimthi ke akeu tsükeu tipau gholo nire, ado kaha ke panongu no sive pa ke ni tisha keu panongu tsüpuan ke shipi ve kani. Hile ceremony iku, mini Olympic ceremony ishipi pitsüpüzü, ningu hipau. Kumo thabule huthu huthu kehu ishi, ningu hipau kitla, huthu shine shipi, hipau shipi bani. Eno, hipau pia yogholo. Hile he, flag post hipau sive pa tsükeu ye, international design. Hipau sive pa tsani. Ampe mku kutolo ho atsükhala pupu pha keu sha chenani. Kohima la Chief Minister Kilango, New Shapkhai, Honorable Advisor, pa kila, kuma kila ani. Eno, Hebron, ningu, aye kakuno, aza yono mla chekemi, Hebron kemlo, ati küthü, ni international design hipau, sive pa tsani. Eno, unification kemlo, ati bidi, design hipau, sive pa tsani. Deputy Commissioner of Dimapur, pau office lo, eno akilo, sive pa tsani. Commissioner of Police, tipau lo, office lo, sive pa tsani. Commissioner of Taxes and Commissioner of Excise, tipaqo lo, sive pa tsani. Eno, Tourism Advisor, Shah Khavi, pa kila, sive pa tsani, tipaqo lo. Ike hipau, ishi, ningu, pe thawo inke ghamuno, Sümi jele no, hipau, lakhi, pesik lekti tsani. Ishi gha kila no, ningu ye, ball kishingo, election kuma ya tho. Akirin na bo khashin ba kum to election kange. Ike, ningu ye ti, alo bivi keu pau, shima sa gani. Ishi gha kila no, akhoza aki, ita ben shiko bin shani. Uve kelo, kya zili, pa ye ki khene bi protest sa kilo. Sümi amqo lakhi lo ngo, ashaya amqo amqo shikela. Eke kuna ghamdela mthape jelo mo shlo mo ikolo mo muglo mo shipo, tipau no lecture mara. Eke patsa kombe ake mo ina lakhi, pesusu ege. Eke, o, Sümi kaya kusha, English ta chipula pen te shema kaya shipi panapi. Ike, what is the meaning of Roman letter? Ishipi ike, je ku, je Sümi tsa ku bingela khule bingela display shipi. Ike, ku ha, ke kone, te, no, bingela kumani we te, bingela sa shipi. Ike pana ishipani. Woman, English woman baba, tati me shipi. Letter ashiko. Ike woman letter. Ike ye te totim shiko eshipepi. Ike kile kile mo. Ikhoye kigela. Pasino pe ba te te ba kava kimo. Woman letter kila tsake pe ba totim shiko kila tsake pipi. Ike kumtsi tishi. Iti pusupo waba alonen ke eshipi. Yani. Hi World Cup, cup hipau, hu akeu ngo, aji kütsü küma ya theke. Ike aji kütsü gha raja tsunan ne ki pukuma gha. Cup no shwa, ishi to no shwa kile khele na, pu kela chibo keke. Cup ghe hu de he anga gha no, aghili kivi tipau. Yin kina koto, Avi kütsü ta kola shikitla ghi nangike tipa totono, kaha kya pipi tipa to ke isha pu, ike ta avi kütsü ngo, hu kap kuma theke pi tino ngule pani. Hili hi, shine akeu ye. Bon hipau, ike khaikela, hili hi, ajeli tache, ishi pi na WhatsApp la, chopu, klavetsü. Ike, Africa la World Cup kivekela shekere na ya Africa shipli. Ikemu ishi ningu shina ke Aghunato ya kor letter tachani. Ike hu, ila shi tache shipe pani. Chief guest na hipau ki khake kono kila panongu. Khai kharina kukela shima sa ki pani. Mule, new chief guest no, lighter hipau best na, hile he ani hesi zena pa ya, kuno no best, kone shankena. Chief guest no, hipau bol, ichirin pile ya, best ngare buzu. Pana, ike khakem tsa pa bonke. Mkwa no pana shiga no pana kina no pana kta no pana, pana uko tekna shibani ne temta. Minute lakhi lono po hipau teve ke puke shipe pani. Hipau shipe pani. Ike, hipau la sis nang ke, pe ta lo la ki pe vena sa ke sis. Ike hiya. Ike ye, hipau, ninguno, hipau ko pekchin che ghenguno, new chief guest pela, otla ke, imemu hila extension, eno hipau lo, short, gom bai pe ke, anan ke, pa hipau bol pe khele pa ya, kichi mama na sa ja thau, eno spend ke ti pa khanjan, ela, eno spend ke na, new chief guest khanjan. The moment he picked the ball, Pana bushi ke tune tina pe. हर जगह में अभी कुछ अलग तरीका से निकालने वाला है। Le, to chiba pesu ponya, jo pelam kha ni pe ni pa chi spend ke khanjan. Ya ka kyu kitla lo jisi. Why are you doing that? Ka para pesu, isha ye, pana ki pesu ngol vespin. And new honorable chief guest na, pana bol, ike khakem tsa, pake pesu ala chief vespin ke na, pa khanjan. The president, SK, Simi General President. Hello. Torch pesü pochekeu ino aki ito jimomi. Ni takpio, ala kumpio shakeu ki. Paye uvekeu la, amu, ilisi iripani. Kickboxing and football, ilisi iripani paye. North East NCC Football Tournament, Best Goalkeeper, 1990. North East Invitation Soccer Cup, Best Goalkeeper, 1997. Black Belt, Third Dan, National Kickboxing from West Bengal. National Referee and Judge, A grade license holder, North East Kickboxing Vice President, New Sakpio, ino aki ito jimomi. Akiniu pokeu, ino Kavi Kesu. Pari martial art ili chekimi, National Gold Medalist seven times, North East Games Medalist five times, State Best Fighter one time, General Secretary, Nagaland Karate Association. Up to Inovi Thetoho Jimomi, National Gold Medalist 14 times, National Best Fighter one time, North East Best Fighter three times, State Best Fighter one time, Bronze Medalist of 4th International and Thai Martial Art Games Festival, 2019, Bangkok, Thailand. Ithi pano shiakeu President, Nagaland Kickboxing Association. Hipaqo no ni sakphemi shiani, Alakhimbemi, Mijetomi, eno board members shiani. Ai 12 kelo, first round khunoqo, angena ai 12 kelo aghili hutukepu shini. New Kuksuto gholo ighikemi, and opening ceremony ashakashwani aksamkha. This is the opening ceremony of Sümi Games and Sports Association 13 Sümi Hoho Trophy at Aghunato Town, Eastern Sumi, Nagaland. Akpugla aja yimi alo kivishiri akpughu ikilvetsükemi kümtsü shikimthi ninguno kiu pughu mchopesi ighikena ningu küpü hipau no kishekhavani kümtsü shikimthi.